نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Aijja 18 tarík, 5 mac, 2019, Rohingya tehkikati timor torfóttun 73 nomboror mesej iánore share gora zar. Zedún báinde mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar moudu óiye de añárar Rohingya koumor bútore bicí afsús ar beca bicí córmindegi. Aijjó foijjonto edúggún mosibot, edúggún beizzoti fura koumor uore aiyónor baade yó añárar koumor bútore kessú manúic zará niki Bormar adde Mog ókkolor dalali goré, híin aijjó dalali goré de biyaram híanoré cúçi di no fare. Taráre córiyot hísafe zorur tambiya gorá zaibou. Híya baade Allah subhanahu wa taala zane hár uore hondilla Allar torfóttun waid ókkol nazil óibo. Zibá niki uggwá Mamun Rashid Kulabilor, híya baade Mamun Rashidor bái Salamotor fua Mastor Nurul Amin, yáni Mamun Rashidor báifut Mastor Nurul Amin. Tuáñra dunízone miliyóre Rohingyare zibá uggwá niki Borma govormente bolfafán ham gorór, yián tuáñra sórasór golot gorór. Tuáñra hammán ki goródde bóli hoilé fura Rohingya koum ókkol beggúne fúnilo. Mastor Nurul Aminor torfóttun manúic ókkolore buzá zadde, aró manúic ókkol lagai diyóre manúic ókkolore goctó gorí gorí manúic ókkolore razi goródde, toiyar goródde, honó kisimor hókumotor masala ók ba ze honó masailor zimmadar Mastor Nurul Amin asé bóli hoiyóre, héen teen gorí óileyo maincóre abar endilla mari diyar maze Arkanor maze wafes zaibóilla bóli, yáni Romzan baade wafes zaibóilla bóli zibá uggwá manúicore niki kem ókkolor maze goctó gorí goríyóre manúicore buzár. Kemor nombor óiye de 24 nombor adde 26 nombor bulokor maze manúicore héndilla buzáiyóre manúicore Borma govormente bolfa de, fura duniyaiye Bormar uggwá zibá niki pressure der, Bormalla bóli zibá uggwá niki, yáni Rohingyalla bóli bisar ókkol gorér, iín nakam óibolla bóliyóre ziín niki ham ókkol gorér, iín tuáñra Mastor Nurul Amin adde Mamun Rashid, zibá niki Kulabilor, te tuáñra iín sórasór golot gorór, córiyote Muhammadiya hísafe tuáñrare Allah taalar waste mana gora zar, tuáñra e cis iínottún tuáñra basi aiyó, iín tuáñra no goijjó, iín tuáñra sári do, meherbani gorí koumore edúggún mosibot háiyore baade, edúggún zolalot tuliyóre, eto boro kurbani diyóre baade, koumolla eddúror maze añára hodún besahara koum, neháyet komzur koum añára, hom az kom Allah taalar hókume fura duniyaiye bisar goródde, yíanor maze tuáñra nakam óibar rasta thuthále no goríba, ar tuáñra ze hammín gorór yían loiyóre tuáñra nizore nize yían forisó diyó de, tuáñra añárar Rohingya musolman óiyo de hásá, lekin añárar Rohingya koumor tuáñra ducmon. Meherbani gorí aijjó wokto asé, touba tilla goríyore Allah taalar hañsé, Allah taalar loiyóre sula gorí felo. Ar no goródde surotor maze, yáni yakinan Allah azza wa jallar kosóm háiyore hoidde, Allah taalar hókume zorur tuáñrar uore honókkan waid nazil óibo. Allah taala honó uggwá insanore diyóre nizor jaza tuáñrar uore nazil gorók, otóba Allah taalaye nize baze directly tuáñrar uore honókkan asmani bala, asmani jaza nazil gorók. Lekin zorur óibo, Allah subhanahu wa taalaye tuáñra goródde iínottún bekóbor no. Yá baade ar uggwá zibá niki Basu asé, Rohingya dongor Basu. Toi Basure yó yián mukáteb de. Yá baade yián aró hás gorí mukáteb Mamun Rashid. Yá baade Mamun Rashidor báifut Salamotor fua zibá niki Mastor Nurul Amin asó, tuáñra tiní zone miliyóre ehón koumor bútore ze hammín niki tuáñra gorór, tuáñra iínottún meherbani goríyore tuáñra wafes aái zogói. Tuáñrare Rohingya tehkikati thimor torfóttun foóilabar mana gora zar. Zodi tuáñra no manódde óile, yar age yó héndilla tuáñrar dóilla añárar koumor bútore nafak manúic ókkol asé de híinor lóire ki mamela óiye de, iín tuáñra zano, incáalla iín Allataalar hókume uwát táibo. Behétor yián óibo de ki, hás goríyore tuáñra nizolla behétor yián óibo de, tuáñra toubá tilla goríyore iínottún basi aái zogói. Iín no goró ar, Allaré dhooro. Eén Romzan macot foijjonto zodi tuáñra endilla ham goródde óile, tuáñrar uore azab yiáno ekkán bicí dhoóñr azab, ar yiáno kafi ek hísafe tuáñra Allaré no dhoraiyóre Allar ducmon hodún kuffaroré dhorodde yiáno ekkán tuáñrar uore bicí dhoóñr azab. Hétolla bóli tuáñra nizoré nize noforot gorógoi, nizoré nize yián kéyal gorógoi de añára eddúrot foóñsilam bái de niya. Héng hoiyóre aijjó bokto asé, Allataalar rahmotor mac, tuáñra iínottún basi aiyó. Ar zodi no aiyódde surotor maze ki óibo de yián, ódode Allataalar hókume ki ói aiccí yar age yó, híin to beggúne bála gorí zano, incáalla zorur ói aibó. Ar ziín niki maiyafuaindóre dola joma goríyore ekkán mokoddima kúlibálla bóliyore konthek loiyé, yáni kocíc gorér, zibá niki Nurul Amin asé, Mastor Nurul Amin. Tóile tuáñrare yián bicí wazeh tour uore mana gora zar, endilla koumor nuksan óde ham ókkol no goijjó. Tuáñra maiyafuaindóre matai loi zaiyóre, maiyafuain uin zarár beçaindóre otóba zarár fuaindóre niki héçe zogarái di félaiyé, híin ARSA ye goijjé buli hoóiyoré tuáñra aijja añárar Rohingya koumoré duniyar nozorottún gírai félaibálla bóliyoré, Rohingya koumoré duniyar nozoror maze katel banaibálla bóliyoré, Borma govormentoré bekosúr thóraibálla bóliyoré ziín niki tuáñra kontrek loiyóre en Borma govormentor loi gom kúalaibálla bóli ham ókkol gorór, iín tuáñra neháyat golot ham gorór, iín becá bicí bura ar becá bicí dhoóñr ekkán tuáñrar uore zolalot óibo de endilla ekkán ham. Meherbani gorí Allar waste iín no goró, ar goródde surotor maze bar bar wazeh tour uore hoó zar, Rohingya koumor torfóttuno tuáñrar loiyóre zorur bisar óibo, tuáñra zarár olat óibo goi. Híya baade zedúggún niki ze manúiccúnor nam luwa giyé de manúic asé, ítarar egana guccí zedún asé beggúne meherbani goríyoré buzó, ítarare buzáiyoré ítara ze buraigún ze munafekottún gorér, iínottún mana goró. Zodi héndilla goródde óile Allah subhanahu wa taalar dorbaror maze yó tuáñra becá bicí enam ókkol faiba. Ar zodi tuáñra yó no goródde óile, saái roiyé de óile, tóile tuáñra yó hítara ziín munafekot gorér híinoré posón goré de híinor bútore de híyan cúmar gora zaibó. Allah subhanahu wa taalaye beggúnoré sóhi hók ziyán asé híyan amol goríbolla bóliyoré toufik douk. Ar héndilla iínor maze ham goródde ódode Kúla Bilor aró manúic ó asé. Iín tofsili zodi boyan goittó sai bicí kilip lamba ói zaiboi, hétolla bóli baithtár maze buzái diya zar. Yá baade añárar Rohingya mozlum awam ókkol zará niki beggún dóngco gorí félaiyóre ehón rifuzi kemfor maze así, tóile añára onora beggúnottún hár uggúa maincóttun yían buzí faron sa, iín hodún mamuli sa Rohingya koumor bútore dalal ókkol, munafek ókkol, iínor okat óile hoddúr óibo? Ze Borma govormentor ze Mog ókkolor tabbegiri gorér, Allah subhanahu wa taalar kosom háiyore hoóidde, hítara nizor muk kúli no hoilé ki óiye, tará dile dile óileyo yían hoódde asé de begairot Rohingya. E begairot Rohingya koumor, begairot Rohingya koumor Mamun Rashid, Rohingya koumor bútore begairot Mamun Rashidor báifut, zibá niki Mastor Nurul Amin asó, híya baade zibá niki Rohingya dongor Basu asó, Tuáñrare dile dile óile ítara begairot dhahe. Kiyólla hoi fare na? Tuáñra nizor báiyoré zogaráibolla buli, nizor báiyoré nuksan goríbolla buliyóre, nizor maa bóinor izzotoré nilam goríbolla buli ham goródde hétalla. E Mog ókkole, e Borma govormente zoban kúli nohoilé ki óiye, hítara dile dile óile tuáñrare begairot adde kuñir yián zorur dhake. Hétolla tuáñra Allaré cormo, Allar Rosuloré cormo, nizor hándanoré, nizor oladoré óile tuáñra corom háiya goró, nizoré nize corom háiya goró. Eddúr endilla ki nam hoó, nisor dorozar ham keéne tuáñra gorór. Hétolla bóli tuáñrare Allah subhanahu wa taalar waste mana gora zar. Híya baade ítarar fúañre aró zedún maincé niki ham gorér, taráre yó yián mana gora zadde Allar waste nogoijjó. Ar goródde óile yakinan ziyóttor maze tuáñrar samne Rohingya tehkikati timor dóil uggúa jamaat tuáñrare Allar waste carafotor saate buzádde asé, nobuzódde óile yakinan Allah subhanahu wa taalar torfóttuno tuáñrar uore jaza zorur nazel óibo. Allaye saile honó insanore estemal gorók, ya honó firistare estemal gorók, otoba Allah taalaye nize baze barahe rast honókkan jaza nazil gorók. إن الله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa taala hár cizor uore kudurot raké. Toi híya baade añárar Rohingya koum awam ókkol, añára onorattún yián buzí faron sa, iín hodún mamuli dalal ókkol, iín hodún bekimot koumor bútore bicí nisor dorozar ar beca beci begairot hodún manúic, ziíne niki tabbigiri gorér, iíne añára onoráre zodi hás goríyoré blok nombor 24 nombor adde blok nombor 26 nomboror maze ziíne niki aiyóre tobolik gorér, manúic ókkolóre, tobolik mani yián no, nomás duar dawot no, bolke manúic ókkolóre buzái tuzáiyoré, ei Romzanor mac ehón zoggói, Romzan baade wafes zaibo óilla bóliyoré manúicoré buzár, iíne tuáñrar zimma lodde, e añárar mozlum ókkol, Allar waste añára onorattún yián buzí faron sa, iíne mamuli insán, iínor honó kimot nái, iíne añára onorar ki zimma loibó? Iíne to héen téen goríyoré Borma govormentoré bol diyoré, ítara nizor fet falibólla bóli kucíc gorédde, ze insanóttun nizor koum adde nizor maa bóinor izzotor honókkan héyal nái, hé insán hín óliye hoddúr óibo? Hétolla bóli añára onorattún fura duniyaiye añára mukammal Rohingya koumor uggúa zibá bisaroré nozore maze ainné, ar bisar ókkol goríbolla bóli ere muktalif andazor maze toiyari ókkol gorér, iínolla bóli añára onorattún entezar gorón nan beca beci zoruri. Allah subhanahu wa taalaye añárar koumor bútore ziín gumrahi rasta dóijje, híinoré hedayet gorók. Híya baade ar ziín sóhi rastar maze Allah taalaye hítararé sóhi rastat asé de hítararé aró hedayetor maze ezafa gorí douk. Héndilla añára onora beggúnottún ze decór maze niki añára ehón meheman hísafe así, hé decór ze honó nagorik, yáni ze honó awam ókkolóre honó kisimor tokolif nodiya foribó, héndilla dec híyanor ze honó sorkari bahini taráre yó añárattún tokolif nodiya foribó. Añárattún hameca uggúa meheman hísafe añárattún hár cizor izzot o ehteram goríyoré zindigi guzariyoré za foribó. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnoré sida rasta bái salok, ar ze deccáne niki añárar Rohingya koumoré zaga diyé, Allah taalaye kiyamot foijjonto dec híyanoré, dec híyanor awam ókkol adde hókumot beggúnoré sóhi salamot ar hefzo amanor maze rakók kiyamot foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.